Mma bera khuina thanng pho koi. Aini le bsa ba. Bini thing yo gung pho ma pao nai sa ha koi. Arpho bini thing yo gung pao ma pho ima khakhaoh tha ni. Bini thing rao. Bini tang khiya ho khiya ta nai rao le. Bini thing yo gungmo rao bai le. Aini bsa no le palo souhmai nai ya. Bikhe palo souh tha nai ha. Si ya, chung sa lamai si ya. Imang le imang no ha. Bapre, dai auto pho phai ya le tutuk pho. Ang dai di thanng ye bung bai malai mchu tongmo se. Dai di pho souhphai khaoh ya. Bro ni body naising phuh ba dai di souhphai nang ni tutuk lo. O, potuk to nuh thao tong ha, bo ba bukcha de. Ma kanu sto jang de phung sto tutuk. Train station jaibo ni? Rail station. Train station. Ro se kama thang ha. Cholo. Pri, rao thamo kha kom ya. Muktui kru sanai le. Betha kam kroh ma se. Bo kam kroh tang phi ya khe bu. Yagung thai kroi. Iya. Bai msu no keha. Ma bera khuinang thanng jamo. O. Thangpui ni mai khalai khe ja ye. Mkoih ni muhtui tui saslung chari hiol ri ja ye. Bera pho kam. Tang khe bung no palo mai ya ba. Oi, bo no huhsa pai ye. Bagra no ri ma le. Ai bo le mang le mang song tha. Re kam klái ro de mai nu. Khe ro ser tu mane ne ha. Among. Wa among. Hoi. Bsa ho hala, pocha chu ho hala. Pocha chi le ho ha. Manung le tin le maja ma kama bo ba. Abi raga di koi komala. Bo. Sale gana. Mai rujuma phai na. Are. Ei, oi, pa, pri ling ha, mo betha se. Pri ling so amo. Ling phi ya na, nung pho koi. Khe amung aphi rao le spono khui phai la. Aphi ba spono khui mai ni, spono khui ni khui bi ma brouh tong ni. Te ha. Bono sang sem chu khui bi phai mi se. Bo pocha kho khol hing khe bo kongkri kho samo. A bung chu tong sning ye khai brung bi ye, pocha suh ho mai no hing. Dobi ho tong phai. Pocha chi le ho ha. Oi, rao se thaoh tong khna mung, thangpui rao wai tong khna. Akhe thaoh tongnai, thangpui pho no wai tongnai, te keha bo brouh kroi. Bera khuimo ba. Kupha no thanng nai nai ga di te a ya pri hling ba. Bahcha de kah tong sao ha. Ma dong sao ha, wai de krai khau tong ja nai ha. Taoh thanng nai na. Mang de song ja ha. Ma sa ha le amo. Bung no bera ya, bo tangmai ya, a tongmai ya. Bung no bera ya mani tongphi ja khe, jang ma chánai nung sa bai bo kari mai yang phi jam le khe te ha. Abo thing yo yang pho khe. Khana nai ga di kupha nung no. Ya pri hling. Thanng nai rao. Thanng nai ga di. Be khe ma to ha. Krai khau de to ha ta wai rao de. Sama ya. Phai khau de. Kaku, itani station? Oh, hoi, itani. Oh. Koto dam? Wah, akhe se tongthao le bo train station ba. Ang waiha bo bodi ma rao le phai kha se nai. Wah. Bung ang no ro Kumarghat train station wo tongsa nai hing samo ba, o rom sing thanng khe malai nai hing ang. Ai khnai rao smart khe se chosma rao gra khe hung snam ye. Ang pho taoh bung bai malai khe bre bang nai ha rao na khe bo smart khe ma thanng ya nai. Thanng khe malai nai si khe ta no bung bai le. Bung tongsa nai hing sapai mong bo hini. Je khe bo nouhsing thanng khe malai nai si ha kahai khe. Bo se Suha chá thangra nai, Tripura ni manoi. Koto ita? Ita koto malik. Bo se chá khaoh ye ma thangra nai ha bo Tripura manoi. Ta ang Bangalore souh khe ma chá ya nai Tripura manoi. Akhe bo ye bo no chá ye thangnai ha. Last. Ma tham su bo su kroi na le bo ba. Lobon diyo, masi. Lobon. Bono chá ye ma thanng ha. Wa, pungmo se kotho ya le. Ko, aphi ma kahsao to ha le. Wai thaoh se hok song khe current rao phai ya khe ba. Khatung so ang kha, akoi aphi sang sang. Je hok somo. Ka, ka ni ha bro ni. Nwang no si ou. Bo nai di. Bo. Bu kol mo bu kroi. Ang bu kol rung ya. Amo bu. Bu ba pai phai nai ha ta. Taoh kanaima se ta. Mong no si ou. Ma bu kroi. Sa sa khe sang sang no bera bung no sang ma timo rao khatung sua no si ou. Bsa pho. Taoh du bu kol rung ya. Ang bu. Ma bu talima. Phu ba phai na to. Akhe se brouh no ba khe khuinang mai mlai bu tali. Wai ha su le, ang yak pha o chiu chiu ma klái phai nai bung. Je kheng tong pho. Bo nai di. Ka ya khosni no, wai yo te ke bera se. Uchih kantang se ma thanng phira nai ang le. Thu tora du. Sihok tong dong, kolongma, ang kam tang thara nu, ang mchoi no hoih nai. Sihok tong di, tao mchoi souhphai nai. Tut bo Tripura ni manoi thao pho thao ya. Thao bo thao ya tang khe aro Bangalore souh phuh se thao thao pai khe ha. Ro se achouh ma thanng gra nai. Taoh le ro bo souhphai phi ha ba. Omo ma train phai de bo. Omo yo. Ang taoh le bo ma train le. Kha su, ing kha sa no we, kuno ya ko. Mo, ma bang kho sa. Ling ding kho sa. Wa, train ba khe song le. Ano wa ha pho no ya khuna khe se. Akhe, akhe, akhe ma khao se. Chubu ding khe, mdu ding khe ma khao le. Ano wa ha pho se nuh phi ya ko lip khe ma tong na ha le. Ing le asta kha se sui khe khao sa ha, ing le wa na khao ye. Bo de ka nai ha hing ye. Ka bo ama bekhe karong ni bokchui sa de kanai ha, baih sa de kanai ha, bo, babo bathao ya khe se, ya khe se, ya khe se thanngkhaoh tongmo rao no speed khe. Ano khe, abo le waiha pho ma kaya khoni rung pho rung ya. Taoh lai ni kla bai, malai nai ha ang bo ye. Ang pho khrah khe snam ye tre, taoh sa de broi ham no khe ye. Ma hing ga nai. Bo lipstick rao phu se. Nai nai tha sto. Taoh le. Aini klam se tong sto, rutuh se manai gran ha. Ale, waiha bo phai ya kho hathái siyan se. Ang te ba tong ha tang. Bini no le Bangalore thanng khe bodei ma bag rao so ye, so ye hingmo nuh wo ang pho bo se so ma nai nai hai le so ma kroi. No, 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 no.